Ya, deh. Kemarin datang. Iyo, Medi masih ada. Medi, bos bilang masih ada, deh. Kuat, kuat, kuat. Seng bagus kapa ambe dari belakang, anjing. Hah? Dari samping boleh. Iya, dari samping. Kalau dari sini, membelakangi. Lihat layar. Iya. Dari sini. Iya, mesti dari atas, atas, atas. Oh, yang dari sana itu kayak kemarin itu. Seng, atas sini, atas sini. Iya, atas sini boleh. Ada yang kemarin. Iya. Angkat dulu. Kalau dia membelakangi terlalu jauh lawan di sana. Taruh di mana? Kayak gelap aja. Hah? Iyo, ada juga. Sini nanti beta pi di sana, di kantang lah. Latihan. Maso, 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 maso. Mari, maso, maso, maso. Banyak. Ih, buktinya tuh. Aduh, Mas. Banyak, tiga, tiga. Bisa jauh dia. Bos, cepat kali. Lewat sini, sih. Opa, sehat, kan? Mas Didi, siap, siap. Bang, sudah tuh. Ini, Mas, Mas, ini, sini. Bang. Bos itu terkenal, bos yang kalah sih, terkenal sebagai terkenal satu rame-rame ada yang dia sendiri kayak, nah, itu terkenal, bos. Iya toh? Itu bos terkenal. Iya, baru. Sudah. Bukan itu. Oh, saya masuk. Ada sih bawa. Sayang, Bos. Itu baru pulang, baru pulang. Nanti titip saja. Bilang kata apa saja.